Akka, akka, ku, ku. A, c'est ça. A, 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 c'est ça. A, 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 c'est ça. A. Azul fell-awen, azul fell-awen i merra. Nxeddem une petite promenade ass-agi daɣen. On a profité iṭij, tagnawt lɛali. D'ailleurs, aql-i seddaw n waman, atan la cascade dihin ha-tt-ak. Ha-tt-a la source n waman. Là, vraiment, c'est un plaisir. Ah, da. Dagi. Aha. Voilà, ha-t-a. Voilà. Aql-aɣ gar ixxamen iqdimen, d lǧiha-agi n Buxref, Iɣzer Buccen. Muqel ma twalim ay atmaten, ixxamen at zik amek i ɛacen. Axxam-agi, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, nettas-d ar dagi, llan wigad izedɣen. Ẓran après, a jmaɛa, après lweqt-nni n rrebrab, lɛibad ǧǧan akk cci-nsen. Mbeɛd teẓriḍ amek, ma teǧǧiḍ lḥaǧa ur thellaḍ ara deg-s, c'est automatiquement lehwa, ageffur, tfehmeḍ, ad yexṣer, ad yexṣer. Wanect-agi i yelha l'entretien. Muqel tura twalim ay atmaten, ha-tt-a. Aha. Muqel tura, ha-tt-a. Wala muqel s isudas. Aha, ha-tt-a, ha-tt-a. Bismillah. Aha. Wala ixxamen-a, aha. Kulci yeɣli-d, ha-tt-a. Wala. Yeɣli-d kullec. Muqel, asɣar. Wagi atmaten, wagi d aglim n buzrem, ha-tt-a. Voilà, walam, ha-tt-a, d aglim n buzrem. Iɛawed, ha-tt-a. Walam, iɛawed, voilà. Ihudd akk uxxam. Ihudd akk uxxam-agi, twalamt. Wagi d rriḥa n at zik. Allah ɣaleb. Qqaren-ak lḥaǧa ma s-teǧǧiḍ ad k-tečč. Twalam? Ha-t-a. Twalam ay ixxamen? Wagi aql-aɣ aytmaten, aql-aɣ deg ubrid n Buḥreb. Muqel kan i tizegzewt aytmaten. Twalam? Twalam tizegzewt? Tura ad nteddu ɣer tala n Buḥreb. Qrib ad nleḥq ɣur-s, nɛad deg-s. Tura twalam la verdure-agi aytmaten. Ruḥ kan lxir Rebbi aytmaten. Muqlet mliḥ, ha? Muqlet lxir Rebbi. Muqlet lxir Rebbi. Ha? Allah ibarek. Muqel, muqel. Voilà. Aseggas n nneɛma, aseggas n lxir. Muqel ma twalam ay atmaten abasan ifaḍ. Par contre, aseggas-nni iɛeddan akken, neqs mliḥ ubasan-agi, aman neqsen. Mi tura, lḥemdullah, aseggas-agi ma yebɣa Rebbi, d ass n lxir. Yewɛer akka deg uxeddim n wakka, yewɛer mliḥ. Ha? Yewɛer mliḥ, ula d asemsed ma temsid ara akken ara texdem akka, tewɛer. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A mmi Ɛli, yella wanga usɣar yettceqqiq, ayɣer? Ha? Yella wanga yettceqqiq usɣar. Yettceqqiq usɣar, ma yella zegzaw yettceqqiq akk. Amek ara t-tekkseḍ? Walakin ilaq ad txedmeḍ, ata wagi zegzaw. Ha. Ilaq ad txedmeḍ, ur tettaǧǧaḍ ara iṭij, mi tessaliḍ seg uxeddim ad tgeḍ di zzit. Ah, kis. Mbeɛd ad tura, hat amek ixeddem wagi, hat. Akka txuṣ ur temsid ara. Ah, txuṣ, ah. Wa, ta, ta, tuf, tuf, tuf. Aql ziɣ amzun-it. Tagi d lɛefsa ur tt-ssineɣ ara, a mmi Ɛli. Tagi lɛefsa ur tt-ssineɣ ara. Ih, amek i ttwaxdament tagi, amek i ttwaxdament, yeɛni tzemreḍ ad txedmeḍ kan akka tagi? Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, amek i d-teffeɣ amzun-itt? Ih. Ah. Allah, lḥaǧa lɛali, lḥaǧa tazedgant. Allah ibarek. Wagi aytmaten d ɛemmi Ɛli. Ddeqs i tessnem, tessnem-t akk ɛemmi Ɛli, Allah ibarek, Lḥaǧ Ɛli. Lḥaǧ Ɛli Lexla. Ah, Lḥaǧ Ɛli Lexla, tessnem-t akk aytmaten, Allah ibarek. Muqel axeddim zeddigen, axeddim n zik. Muqel axeddim n zik aytmaten. Hatta. Xedmeɣ ula les crosses n lemkuḥel ayen iɛeddan. Ah. Ah, tagi sliɣ s tagi, nnan-iyi-d belli les crosses n temguḥlin txedmeḍ-tent amzun-itent. Tagi, ɛemmi Ɛli, d lḥerfa si zik, neɣ ma d lḥerfa n zik, neɣ kul yiwen, Tagi, akka? Ala, si zik i txeddmeḍ akkagi keččini? Ah, si zik xeddmeɣ, ḥemmleɣ axeddim-agi kan. Mi truḥeḍ ɣer Fransa kečč, ɛemmi Ɛli? Ala. Truḥeḍ ara? Ur ruḥeɣ ara. Ruḥeɣ ara seg wasmi lliɣ deg udrar. Mi tǧuhdeḍ? Mi lliɣ deg udrar, xeddmeɣ, ttdipaniɣ akkagi, xeddmeɣ, fessiɣ leslaḥ, xeddmeɣ, ttripariɣ, ttbrikuliɣ deg-sen. Beɛd asmi d-tefra lgirra, ur teḥṣel lmeɛna, baqi kemmleɣ akken, kuntinwiɣ akken, ttbrikuliɣ, ttbrikuliɣ. Uɣaleɣ teḥṣel lmeɛna mliḥ, mliḥ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yella yiwen umeddakel-iw ixeddem leslaḥ di la rue Michelet. Lezzayer, mačči la rue Michelet, la rue d'Isly, a Rebbi. Nnig lejnina ixeddem leslaḥ, yesɛa l'atelier dinna, nekk xeddmeɣ din. Alors mi serrḥeɣ tameddit seg uxeddim, ttedhameɣ-t-id din, netta ad ixeddem, nekk ad qqimeɣ s ukunṭwar ad ttcawafaɣ. Alors aṭas wa i d-rniɣ ɣur-s. Aṭas i d-rniɣ, rniɣ-d aṭas ɣur-s. Ayen iɛeddan xeddmeɣ, fessiɣ leslaḥ-agi kan, ad t-fessiɣ, ma teqqim en panne ad tt-fessiɣ, tikwal nniḍen ttafeɣ d lewsex i as-yezwaren ur tekkat ara. Mi tt-fessiɣ, alors ad s-kkseɣ lewsex-nni, tuɣal ad tekkat. Xaṭer amkan i d-yetteffeɣ la percuteur iḍyeq, ad s-d-yekcem lewsex din, la percuteur mi teẓẓeḍ ad yeḥbes, ad d-yetteffeɣ ara, ad yewwet aqerru. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yettaẓay, ah. Alors nekk fessiɣ, ttakeɣ, ttbrikuliɣ, fessiɣ. Tikwal ad tili ur tekkat ara leslaḥ, ad tt-fessiɣ, ad tt-netwayeɣ, ad s-kkseɣ lewsex-nni tt-yejjinin akken, ad tuɣal ad tekkat. Ma yella tella tikwal nniḍen tella temguḥelt, tella ad texṣer deg yiwet, ad texṣer deg wannect-a, deg yiwet lḥaǧa, yiwet ad texṣer deg yiwet lḥaǧa, ad d-kkseɣ yiwet, tin awaɣ akken dayen, xlaṣ ur tettwaxdam ara, ad as-kkseɣ la pièce-is. Sin ad tt-rreɣ i tin ara yettwixedmen. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tin nniḍen ad tt-supprimer, ad truḥ ad teffer, anta i yeqqimen ara ass-agi ad n-deg, ad n-deg. Beṣṣeḥ tura kan deg wina, deg uxemjan, deg uruz n ttjur, deg wina. Ah, twaɛeḍ, ah. Alors tura tagi, tagi akka i ttwaxdament tagi kan. D acu nniɣ-ak atan. Msid ara, txuṣṣ msid. Ilaq ad s-ɛiwdeɣ asemsed bac tamara normalement. Tagi, ɛemmi Ɛli, ɛemmi Lḥaǧ, tagi ddeqs i s-yeqqaren belli nettat ilaq ṭṭbiɛa. Win ur nesɛi ara ṭṭbiɛa, leḥwayeǧ. Ilaq ad tḥemmleḍ lḥaǧa. Ah, ma tḥemmleḍ lḥaǧa. D lḥubb, isem-is lḥubb, ad tḥemmleḍ lḥaǧa, ayen tḥemmleḍ. Ayen tḥemmleḍ, ur tzemreḍ ara ad tserrḥeḍ, ad tɛecqeḍ deg-s. Lɛecq. D ṣṣeḥ. Tɛecqeḍ di lḥaǧa, ur tettserriḥeḍ ara. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors, ma ur tḥemmleḍ ara lḥaǧa, ur tezmireḍ ad s-txedmeḍ. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ya menta la volonté. La volonté. La volonté daɣen. Tura, dagi ilaq la volonté. Bnadem yesɛa la volonté, ad yettbrikuli, ad... Voilà. Baqi tugi ad texdem normal. Saɛet tugi ad texdem normal. Ilaq-iyi ad tt-smesdeɣ. Yella umsed spécial, sɛiɣ imesden, ilaq ad tt-smesdeɣ, s amsed ameqqran. Wagi, ur as-sɛi yiwen yenna dagi d arqaq. Alors ma yusa-d iqeɛɛed, ad texdem, ma imal akka neɣ akka, tesɛa yiwen lḥaǧa dagi, yiwen wuzzal akken i d arqaq yettpelyi. Ur tezmireḍ ara ad s-d-tafeḍ ṣṣenf-is. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors ilaq ad tessemsadeḍ, ad traqbeḍ amek ara. Wa tura haka. Ah, Allah ibarek. Muqel ziɣ. Baqi txuṣṣ. Tura normal, ɣas awakken i ilaq ad texdem tɣas. Waɛad? Acu tura ttqerḥen ifassen-iw dagi, ur zmireɣ ad zummeɣ deg uxeddim akka. Ih, ilaq ad tesɛafeḍ cwiṭ cwiṭ. Ṭṭfeɣ akka di tama, s lqewwa, fkiɣ lqewwa-iw, teqreḥ-iyi dagi texlift-iw. Deg yiḍ, wellah ma gganeɣ tikwal nniḍen. Mi akka tura le poids akka kan n Meqqren akka si kilu d asawen, zemreɣ ad tt-id-refdeɣ. Ah, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Déjà tefka-d lbayanat, twalaḍ? Twalaḍ? Ih. D acu ilaq taqabact-agi, ilaq ad tɛiwdeḍ ad temsed, ad temsed. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mliḥ ad temsed, bac ad سبحان الله. Habibi Idurar, abonné. Acu d-tekkseḍ a Malek? Acu ad d-tekkseḍ? Tufiḍ cwiya neɣ walu? Akken d acḥal d-tekkseḍ? Ur d ad waliɣ.